Okay na? Assalamualaikum. Mayong putus yung tanan. Namin di karon sa Isla Hardin. Guys, bisita mo na rin. Sindot kayo mga view guys. Tanawin nyo guys. Yun lang. Yo guys, sindot kayo guys. Morning Isla Hardin guys. Kita makaadto mo diri guys. Bisitahan nyo guys. Sindot kayo. Hello. Hello guys. Please follow my page guys. Kasi lang po guys. Guys, ulan kayo diri guys. Guys, namin diri sa Isla Garden guys. Isla Hardin. Sige. Na. Namin diri. Basta ang pangsan guys. Ang kakabasa. Namin diri. Hmm. Picture na ta.